uwi uwa chong chnong ka West Jaintia Hills, da ujor u wa ha ka 13 tarik u July uni u snem, da yoh u ya message na kiwa ym tipmit u ha Telegram app, kiwa na ka Trade Worlds Finance Company Limited Finance Department, heiwa da pyntip cha o chaphang ka crypto mining, kamjooh wow thap poisa, namo wow leh ya ka investment ha kani ka jait khih. Uni uwa ujor da ong wa u khlieh ka Finance Department da pyntipmit u ya i de kam u Reverend Carrington Lewis, uwa na Los Angeles, Pasadena, A City, heiwa da khana u ya o wa hap u wow thap poisa ym duna ya 5000, heiwa da leh u ya ini. Hadien wa poi ka poisa wa 9000 cha ka bank account u kam ka nong, kamtæ uni uwa booh ujor da thap poisa u, kawa da poi 60-70 lak. Manda dep ini, yoh email wa da poi ka poisa wa 1 klur 1 lak 50 hajar cha o, tangwa manda pait u ha ka account u ym em poi kani poisa, wa hadien wan da phah ya o thap u 4900 dollar kawa da poi 4 lak tam da ka poisa India, kawa man kam ka approval fee. Wa heini i por da sñiawthooh u wa da sñiawthok u.